Tšau, mina olen Elisabeth ning mina olen selle aasta Tore Suvekooli meeskonnas ning mina olen üldsegi hetkel siin Madridis tegemas modellitööd. Millega ma siis peamiselt tegelenud olen, on see, et ma suhtlen meie pesapeadega ning uurin siis, mis neil vaja on ning vaatan, et neil siis koha peal kõik olemas oleks. Sellele olen ma tegelenud Tore sotsiaalmeediaga ning otsinud meile ka koostööpartnereid. Minu arust on väga armas linna, see on nagu väga äge koht. Üks asi, mida ma saan teile nüüd veel tutvustada, on üks meie pesades. Üks pesa on siis Raba ning kelle pesa peaks on siis Berta Pajo. Aga Tore Suvekool toimub juba 21. augustil kuni 23. augustini. Seega kindlasti ole kohal ning näeme seal!